Енбиа нывка Люба Альгина чужис Прионежскӧй районса Пухта грездын. Велӧдчис серпасавны Петрозаводскын пионеръяслӧн дворец бердса кружокын. 12 арӧсӧн вермис став союзса вермасьӧмын и зэв кокниа пырис велӧдчыны Москваса художествоа академия бердса шӧр школаӧ. Сёрӧнджык помаліс ВГИК, лои кинохудожникӧн да уджаліс Москваса серпасалан школаын. И со талун Любовь Альгина бара воис школаӧ. Сылӧн аслас да ёртъяслӧн чукӧрысь 50-ысь унджык удж ӧшалӧ стенъяс вылын. Серпасъяслысь юкӧн вайис Нина Николаевна Гаккоева. Сыкӧд серпасалысь ӧтлаын велӧдчис, бура ёртасисны. Я бывала у неё в гостях, в Мальково. Ме тшӧкыда вӧлі сы дорын Мальковоын. Сылӧн сэтӧн вӧлі дача, кодлӧн ӧдзӧсъясыс пыр вӧліны восьсаӧсь быдӧнлы: челядьлы, бать-мамлы, ёртъяслы, тӧдсаяслы. И тайӧ сылӧн ёртасьны кужӧмыс да шаньлуныс быдлаын тыдаліс. И ми, кодъяс ӧні петкӧдлам сылысь уджъяссӧ, вӧчам сӧмын ичӧтик юкӧн, мый оз позь ӧткодявны Любалӧн олӧмкӧд да енбиалункӧд. Когда она ещё училась в средней школе, ей было 16 лет, в Москве. Вот. Кор сійӧ велӧдчис шӧр школаын, 16 арӧсӧн Москваын, сылысь уджъяссӧ петкӧдлісны Булат Окуджавалы. И сылы зэв ёна воисны сьӧлӧм вылас нывкалӧн уджъясыс. Ачыс звӧнитіс, корис волыны гӧститны, и сійӧ сылы зэв дыр сьыліс и весиг козьналіс ассьыс гитара. Экспозиция — тайӧ козин абу сӧмын Любовь Альгиналӧн ёртъяслы да тӧдсаяслы, но и налы, кодъяс сӧмын на заводитӧны серпасасьны. Тані петкӧдлӧма уна серпасалан ног да сикас. Ставыс, мый колӧ кужны вӧчны челядь серпасалан школаын быд велӧдысьлы.